Tunia hi episode 8 ini ngai diu ahi. Kanghwa teni jong satin kikhuh pum chun ahung kihoulim phei peh lhonin ahile, lampi a Yuri teni toh hin akisuto uvin. Pilsung in Yuri amumu chun ahet kha ahi jeh chun, na thi pot nu atin, Yuri jong akiphat lam manin ajam jengin ahile, khatpa jong hin anung adalin. Kanghwa jong hin seiding ahepon amoh din jeng tai. Yuri dukan a atlun in ahile, Pilsung in ana ngah in akham in ahile, Yuri in, na in beh kihe tup in tin adalha tai. Kanghwa in Minjung koma amanu toh chun ipi ti nahung kilhon thei ham, midang toh nakihou ji lou ham kati le, nahung nui in ipi thu nasei lhon ham atin ahile, Minjung in kanui dan ham atin. Kanghwa in kavetna hile, hiche numeinu chun pha nahin sah hinte atin ahile, Minjung in achuti ahile, pickup helper in pansah ta hite atin, Kanghwa in jong henge nang pha nasah le apha hi jenge ati tai. Yuri achanu puiya apan ding chu aloipa koma aseijin ahile, aloipa hin Yuri koma jang keiya pang hit nati thei lou ham atin, Kanghwa in mi achanu toh umkhom nom chu iti kin kamah thei ding ham atin, aloipa hin ajinu koma gangjal in Yuri chu kihou dingin kouvin, imacha bol hih uvin atia, hitia mi asuhboi kei atin ahile, Hyunjung in kou jongle hung ponte atin, Kanghwa in nasei dih e, kei kaum jeh a hung lou ding ahi. Kei toh kimuto ding hi aplan a jao lou ahin, ahin kakimuto lhon phat na hi hung jong hung lou ding ahi atin ahile, aloipa hin ipi jeh inem atin, ajinu hin kei toh kakimuto vanga hi keiho lah jong hung ahipoi atin, Kanghwa in Yuri in Minjung koma nang hi mi phatah nahi ati e atin ahile, aloipa hin Yuri in ipi ti ahet ham atin, Hyunjung in Yuri koma Minjung thu hi nasei kha ham atin, Kanghwa in kasei khapon ahivangin ahesoh kei je atin ahile, aloinu hin thil jouse hi ahetdoh ahile thil khat vang um tei ding ahin, Yuri in Minjung hina ahetsoh kei hi ivetna hile, Yuri hin thil khat vang hi aselguh e tina ahi atin ahile, Kanghwa in hitia naginmo ding chu kahe e hijongle, asei bangin chomkhat kingah tan tin chujou tengle anu le Minjung koma ima jouse kisei tante atin, Hyunjung in hitia aum khu ajeh khat um teitei ding ahi ati tai. Kanghwa jong ache got hin Hyunjung in ajuidoh in, Minjung toh nakikah lhon phapha hinam atin ahile, Kanghwa in henge imacha atipoi atin, Hyunjung in ahilou ahile nahin kikhenpi got ham atin, Kanghwa in ipi kasei e tin alungdong kei jin. Yuri ahung kile jou a pat hin Minjung kimaitopi hi hah kasa lheh jenge. School ho sei dungjui jin kachanu hi psychological test agabol in, ima jouse a alhasam e atin ahile, Hyunjung in kihetmosah tah in midang ho jouse sanga lhasam jo ham atin, Kanghwa in Minjung koma lunggim hih in imacha aboipoi katipeh e atin ahile, Hyunjung in hitia chu nasei lou ding, akhohsahna dinga phatea nasei ding hi chu me atin, Kanghwa in jou khat le ama le ama mo kichan khante tin nopmo kasa e atin ahile, Hyunjung in chubeh chu ama khela naboipi thei lou ham tin aphoh e. Yuri in apate in maiya thil ana koipeh chu apa in agamudoh in insunga achoilut in achanu toh hin koi momong in akoi ahidem tin alungdong kei lhon e. Anu hin chomkhat gapotdoh inge tin ahung kigodoh in apotdoh tai. Yuri hi park a hin atouvin, kaloupeh chu ana munna diuve o tin ana kigelgel in, maiya hin chapang khat anu le api toh akichep mu chu ave in ahile, ama jong hin ave nom kei je. Hiche lai park aumna mun a hin anu jong cycle atol in park a chun agache tan, ama jong mun khat a hin akinga in, kenga ol ol in ache phei jin. Yuri touna mun lang chu ajon phei jin, Yuri in jong amu pon, Yuri jong apotchat hin anu jong chulai mun a chun aga kinga pa in, Yuri touna mun a chun agatouvin, khatte in ko kichep chu agal vetvet tan ahile, aman jong katunu le kachanu te tikhun kichem khom le o tin agel e. Lhagao gollhang pa hin Gyeonsang hi hospital chan agajui lhung in amapan la imacha ahepon, ana houlim lim in ahile, Kanghwa agache in, nurse nu hin South Africa langa nache got hitam atin, Gyeonsang in kina kina che nom ahitai tin aga enghou kit in ahile, nurse khat nu hin vetna naum sunga hi leave kila a che ding nati ham tin ahouvin, Kanghwa in jong amo nuisat in, aman jong ima aseipon, thipchan in room a pat chun apot tai. Minjung in hapta kit a pat in hung tong pan tan tin Yuri chu message athot in, a coffee don pum chun Kanghwa umchan chu ageldoh e. Jingkah khat hi Kanghwa duty a dingin ahung kigodoh in, Seowoo a dinga psychotherapy nache chu nache kit ding ahile kahin jui ding ham atin ahile, Min Jung in, lunggimna di aumpoi nati hilou ham, atin. Kang Hwa in achutile akhoh poi, atin duty ding chun achedoh tan. Hitia phat a ahin hou chu agel ahile Min Jung hi akipah kei e. Min Jung message chu Yuri in amun ahile akipah kei jin. Einu kalhun lhun le thilha ho kanodoh masat pen ding ahi tin achangin akihouvin ahile, atohkhompi nu hin ibola nachanga kihou hou nahi ham? Nathil kat chu hitia chu nabolpeh ahile ithi khom ding, lhagao ikiso lhon ding ahi tin anui lhonin atoh ding lhon chu akitoh lhon tai. Chapang ho neh ding komla chu agathah in Miss Kim jong hi ala dingin achen, teacher dang ho jong chu ala dingin agache uve. Ama jong apeh chai phat hin ahung potdoh in, glass a pat chun achanu chu phanam tin agalvet in ahile, achanu hi aloi ho toh kipah tah in ana kichem uvin, lhagao ho apot phat na nomtah a aloi ho toh kichem tai tin akipah kei jin. Chupet hin a school langa chun lhagao khat ahung e ti hi ahethei e. Pam langa hin tehsepu lhagao chu school a agalut got ahile alut thei pon. Ama jong chu alungdong kei jin, akihei lele ahile, a gate a talisman kikoi chu ahin mudoh tan. Yuri hin ama hi lam ahepon, agadaldoh jel in ahile, hichepa hin Yuri ahin mu chun, laiya ipi nabol ham atin alungdong kei ji. Yuri in mun khat a hin akihoulimpi in ahile, tehsepu pa hin, laiya na natoh lam kahet lou ahin, avelin laimun ahung kit tapong kate atin, Yuri in Miss Kim hi nachanu ahi lam kana het lou ahi. Ama hin kachanu hi phatah in avekol e atin, tehsepu hin, mithi lhagao le mihem hitia kivop thei lam hi kana het lou ahi atin, amani jong chu akihoulim lhonin, Yuri in nachanu ji nei ding ahitan, lungmong sela chunglanga nakaltou thei ahitai atin ahile, tehsepu pa hin, kachanu hin school a hi boina khat tou anei ham atin ahile, Yuri in aumpoi ipi ti ham atin, tehsepu hin, ji nei ding ahi ahile kipah ding ahin, ahivangin alung anom mon akap kap jingin, ahiloule aji neina dinga kajao theilou ding jeh a jong himai thei ahi. Adingin thilpha imacha kabolpeh khapoi atin nommo asa kei ji. Yuri jong akile tan ahile Miss Kim chu ahung potchet in, Yuri in anung vetvet in ahile, gate a hin apa chu adin chu agalmun, apa hin achanu natoh chu agal vetvet in, tehsepu pa hin achanu umchan avetna lhasetah a um chu aven ahile nommo asa kei ji. Yuri nu hi temple a taona mangin ache kit in, atao chai phat hin ama jong pam langa ahung potdoh in ahile, shaman khat nu hin ahin houpi in, nachanu in nang ding gelna jalin leiset hi adalha jou poi atin ahile, Yuri nu hin ipi kasei e tin alungdong kei jin, shaman nu hin, nang jeh in alhagao hi akap kap in, chujeh a lhagao phalou kot nahonpeh ahitan, kilhaina khat nasem ahile kanodoh peh ding nahi. Ahiloule hiche talisman hi naman thei ahi atin apegon ahile, Yuri nu hin, ibola hilou lou thu nasei ham atin, shaman khat nu hin aluchang ahin behpeh in, asongkhol a chun aman in, nang koi nahi a, laiya hi nahung a, achanu jong hi koi ahi nahet mong hinam atin ahile, khat nu jong hi akichan ajam tai. Shaman nun akap ahipon, laidunga hi vahlele ahibouve atin ahile, Yuri nu in, kachanu em avahlele atin, shaman nu in ahipoi atin aseidoh dih jel in, Yuri nu in, nang jong tua nu tabanga chu sum kihol lele nahibouve atin, ahouse in achedoh tan ahile, shaman nu hin, Yuri min kapha dih jel e atin ati aja kei e. Yuri pa hin atunu toh lim akilahna lhon chu kipah tah in aven ahile, ajinu agalut phat hin kihetmosah tah in aumin, Yuri nu jong lunghang thim tah tabang khun tui adon in ahile, apa hin temple a nache chu ipi nahung ti ham atin, Yuri nu in, mi duhdah lou hon eichu lunghang uve ati tai. Yuri le atohkhompi ho loi hin dinner anei khom uvin ju adon tauvin, Miss Kim jong hin ju adon go in ahile, aloinu hin alahpeh in, ji nanei vah ding hitan don hih in atin, Miss Kim in, kadon nom e atin adon tan. Yuri hin aumchan hi athim vetvet jenge. Miss Kim hi ahung kham thim phat hin ama jong akap in ahile, aloi ho jong hi alungdong uvin, mi khat nu hin ji nei ta dinga ibola nakap ham atin, Miss Kim in ibola kaji nei gon ham tin akap kit tan, aloi ho jong hi alungdong uvin amo vet tauve. Yuri in, napa nangai ham, ahilou ahile, naji nei phat le napa ajao lou ding chu nagel le nopmo nasah ham atin, Miss Kim in chujong chu ahipoi atin ama jong hi akap kap kit tan. Yuri hin pamlang avetna ahile, Miss Kim pa alhagao in ana galvet chu amu e. Yuri in Miss Kim hi pamlanga akihoupin, apa lhagao hin atoupin, ipi nati ham, ibola nakap ham tia ahoupi vang hin Miss Kim hin ahepon. Miss Kim in Yuri koma, Kapa umlou a ji kanei ding hi kagel le khoh kasapoi, ahivangin kapa ding kagel ahile nopmo kasah e, atin. Yuri in ibola napa dinga nopmo nasah ham atin ahile Miss Kim in, ana ma jinei leng kapan kajinei amu a party a noptah jao ding ahin, cha numei teni ding gelna in ahinkho lhung kei hin na phatah in atongin, kipah tah a party jong jao manlou a eidalhah lhon ahitan. Min apachat ding phat jong ngah manlouvin eidalha lhon tai. Ijemtia jing le kipah tah a kaum ahile, miho in mounu pa jao theilou chu anopmo lheh jeng uve ati dingu. Kapa ding hin imacha jong thilpha kaboldoh poi, atin, apa ding chu agelin akapkap jeng tan. Apa jong hi akoma hin atouvin nopmo asa lheh jenge. Khatvei hi apa kigonna vam kikoina muna chun agachen ahile, letter khat hi ana umin, ahin mudoh chun aman jong koi koi ahi ding tin akihei lele vang hinla koimacha amupoi. Nikhat Miss Kim ajinei nikho ahitan, Yuri jong agachen, aumkhompi lhagao ho jong chun agajuilut uvin ahile, Yuri in ibola neihin jui u ham atin, khat ho hin, Mister Kim chanu jinei dinga iti kihung da ding ham atiuvin, Yuri in ning kitel nom behseh uve atin ahile, principal nu hin koi toh nakihou ham atin, Yuri in ahin geldoh in, koimacha toh kakihou poi atin ahile, aloi ho jong hi alungdong kei uve. Miss Kim ahung lut tan, apa lhagao hin ahin kilhon lutpi e. Yuri in amu thei jeh chun akipapi lheh jengin, apa jong hin amalang chan chu agathah tai. Yuri nu in apa phone chu ahong gon ahile ahong thei pon alungdong kei jin. Achanu koma chun, napa phone ipi ti ham kahongdoh thei pon, khatvei a uicha kivetsahna chu alim um ahin, hin hongdoh in atin ahile, achanu hin ahonpeh tan. Ama jong ajipa phone chu ahondoh ahile, atunu toh lim kilah chu amun, itih kah a nakilah manpi ham atin, ama jong hi alungdong kei ji. Saman nu in Yuri nu koma athusei chu ageldoh in ahile, ati aja thim tan. Chuphat in aman jong gangtah in Yuri hi phone abolin, hoilai a naum ham atin ahile, Yuri in lampi a kavah lele e, ipi ti ham atin, Saman nu in nakoma seinom khat kanei je atin ahile, Yuri in kagil akile an nia che gu kahe atin, aphone chu athahpeh tan ahile, Saman nu jong lunghang kei je. Yuri hi Hyun Jung koma ache ahet jeh chun anung ajui jel in, Hyun Jung in Yuri loi nahi ham atin ahile, Yuri in hoiya hi ding ham, kanu leng hi ding hi me, ipi ti kakivop thei lhon ding ham atin, Saman nu in nanu sanga kum 10 langa kachapan ding ahi atin, amani jong akinel nel lhon in ahile, Hyun Jung chu alungdong val in, itia pat a nakihet lhon ham, superstitious kiti hi natahsan lou ham atin ahile, Yuri hin alepna dingin kahung hindoh jou a pat a hi Saman ho thusei hi dih khante kati jeh a, kache a ama hi thu kagadoh ji ahi bouve. Tia pat a chu kahung kihet lhon ahi atin, Hyun Jung in, ipi jeh a hung thah hin kit ham, ajeh neiseipeh in atin ahile, Saman nu in aseipeh go in, Yuri in ave in, seidoh hih in tin akham in, chuphat in Saman nu in kah kah le hitia hi um ji mong ahin, ken jong kakhol lai tah ahi, kakhol ahile kahin hedoh tai atin, Yuri hin a topic akhel nom jeh chun, aduchat ho chu asei jin ahile, Hyun Jung in, chuchu tuhin aumpon, keiman gacho inge atin, ama jong bazar a ding hin achedoh tan, ahung potdoh hin, ama jong hi alung atheh kei je. Saman nu in Yuri nu koma athusei chu asei din ahile, Yuri hin, angol thim nahi a kanu koma naseidoh ham atin, Saman nu hi akiphalam kei jin. Saman lhemnu chu kanodoh nom jeh a chu kahin seidoh kha ahi atin ahile, Yuri hi achunga hin alunghang kei tai. Nu hin apa koma, hiche lim hi ipi ti ham athu neiseipeh in atin, atunu toh akilim lahna lhon chu avetsah in ahile, apa hin, a school uva volunteer a kachena a kakilah lhon ahi atin. Anu hin vel ijat kimusah hin kati neilou ham tin aphoh in ahile, apa hin volunteer a kache a kakimutopi chu ipi asetna um a, kagalvet chu ipi asetna um ham atin ahile, anu hin, ikimusah theilou ahi katile ikimusah theilou ahi. Tua anu hi anu tahtah ahisah ahin, ijemtin hin hedoh le boi ding ahi atin ahile, apa hin kahe nai, kichepna kamu jongle ama kageldoh jin upai kaneipoi atin. Anu hin nang bouseh in nathoh lal nakihisah ham, ken jong kachanu le katunu chu kangai hi chome atin, apone lheh in, ani lhon in achuti kah lhon tai. Yuri in Saman nu koma, kanu koma nasei chu khohsa lou tah a um vanga asung langa athoh lal kei ding hi chome atin ahile, Saman nun jong kiphatlam tah in ngaidam athum in. Yuri in nakiphatlam ahile ibola nagasei ham tin alunghang in ahile, Saman nun kathusei thusei ngaijin, nanu pohnatna nahetna le iphem khat beh bolin atin, Yuri in ipi kabol ding ham tin alunghang jahjah tai. Akihouna lhon hi Hyun Jung in pamlang a thipbeh in angaijin, Saman nu in, nanun athohgimna lou dingin gakimusah tan atin ahile, Yuri hi anompon, Seowoo aphat phat le kache tou ding ahitai atin, Saman nu in, iti katao vangin donbutna imacha kamupon. Pathen in nahin hinsah kit hi thupi behseh lou himaithei ahin, hijeh chun ni 49 sung hin nadinmun hi nunglo kit in, chuti ahile nathah hin thei kit ding, nahinkho nachan talou ding ahi. Hiche chance hi kilah in lang bolin atin ahile, Yuri hi anom mong mong pon, akihoupet lhon hin aloinun ajah phat hin ama jong asunga chun agalut tan, lungdong tah in tua nasei lhon chu ipi nasei lhon naham, ni 49 sunga hi nadinmun nunglo kit in atin, achuti lou ahile nanung thi kit ding tina ham tin lungdong tah in adonge. Tenin imacha seipeh lou phat hin Kang Hwa hi phone abolin aseipeh gon ahile, Yuri in seidoh hih in tin aphone chu alahpeh in, loinu hin na im im chu hiche ba hidan ahi na, ni 49 jou le avela nathi kit ding ham atin, Yuri in jong sei ding ahepon athipchet in ahile aloinu hin ibola avela nathi kit ding ham atin, Yuri in chilai mun a hin kei mun ding imacha aumpoi atin ahile aloinu hin ibola umda ding ham, napanmun chu kinunglah in lang, ole Min Jung jeh a nalah nom lou ham, nachanu in henu tia nahin kou ding hi nanop lou dan ham, nang anu tahtah nahi chu me atin ahile, Yuri in kei anu tahtah kahi chu athupi pon, kachanu hi kei jeh a dammo ahi, adam thei ding bou kadei ahi atin ahile aloinu hin achutile nang ipi nati ding hitam, nacha apen a pat a khatvei cha bon pom jong pom kha nailou a, tua thi ding thu nasei kit, kei vang kanom mong mong poi atin ahile, Yuri in Kang Hwa in Min Jung hi alungset tahtah ahin, hiche jong chu nangin jong phatah a nahet chu me, aman alungset kalval a chesanga phajo ding ipi um ham, Kang Hwa akaka ding hi kanom poi atin, athusim hi aseitan, athi ni thivui kichai hin Kang Hwa jong agari chu atolin, lampi laitah hin agari chu amoh kham tan, koima hetlou kah, mulou kah tin, pasal ahi vang chun akitim jou pon akap kap in ahile, Yuri hin alha in ana mun, aman jong aponna lheh jengin akoma chun akap kap in, athusim chu aseijin, ama jong amoh kah tan ahile, aloinu jong hin aponna valin achen, akoijin agalhamon tai. Chepen hin anu jong cycle a hin ahung lhai phei chet in, akitoh pel uvin ahile, agalvetna ahile Yuri tobang amu chun ama jong ati aja valin a cycle a kon chun alhu jeng tan, ol ol in ahung dingdoh in, aman jong aganei phei jin, ahimong ahin nadem tin agave in ahile, aloinu hin ahin mudoh in, anu jong chun anei a agavetna ahile, Yuri ahi tahbeh chu ahin mudoh tan, Yuri in jong anu chu ahin mudoh tai. Yuri athi nikho hin apa jong kichol lou helin amai a chun atou tou jengin ahile, Geun Sang in chomkhat beh gakichol in atin, Yuri pa hin kanom poi ati phat hin amani jong kotbul a hin ading lhon in, aumchan chu avet lhon ahile, Yuri pa jong hin aponna valin chapang kap in akap tan, aumchan chu khat tenin jong aponna valin aning khat a chun atou lhon in achuti kadan jeng lhon tai. Tunia episode 8 isei u hichan hin ana chai tau hite.